ó lá le bríde amach. Bín na héan dhéanamh nab. Bín na cuide bread na nuan is an lá a dal a bhad. Tá mar ba hína nómh díreach cúpla láir mis lá le bríde agus sceisiíon in go an tachttar dro. Tá darach chun sin a bhúna nómh maidir le chun Cros Bhríde dhéanamh agus be go lóchar táá na be garach. Se so sin an cé job dul agus an lóchráil ach dus bar has hus pointif cad é an tura bheith ar an obair a gine nniu sin Cros Bhríde tá seanna na daine ar seo. Agus stocha in éanaach leis an lóchar na taan rud atá tasahain ná secateurs chun lóchar gearra nó dunig sa súr an bhart agus písa beag sranga sinna méid. So raimid amach linn agus bailómid roint lóchar. Tagmid ar an lóchar mo an nghirt áitgúil an talamh sais cruaig nó brúirte nó drochchalamh de ná ásan siad. Taithna gachtain ar conas échan siad, fásan siad a sais clúmpaí. As an isis tasíhain cín bratha áil, cín dasc, bhfuil dag dasc glasartha nach bhfuil siad feo cin éair agus cín bra fada chumá. Agus dul sios go bun an ghois chuní de gearra anas go méich an faidir fada goin chun an crosa dhéanamh. Seo iad na lóchar níos bailithe goin agus stócha go méich tuairm is cuidig nó fethe ceanna tasamhaid tá hochcín déag gom. So tá sé sos go tain ri céináis crot nó céináis túús a bheith le a chuis meid sé cail agus fada nó áhín ráir agus scara. Tá sin go hon an sos go dtí duine hain. So tám chun ceann a thugamach leigh tus má midh céin úsáid bheith go mas sin. Agus a dosas bar stocha an barús an buna bhaint dóibh chun nach méid is cho fada son. So tám chun idir fad a chur aonhaid an sin agus ábhar gearra an seo agus ábhríonna gearra an bun mar sin. So tá sé sos go tain in our ire céin ad a hastíimhaid go méid. So sin tám sé sás le sin. Agus níos sé stiúm Darach céim inis ná 6 lúb a thuirtóibh leislí na deá rial áil chun is seo dhéanamh nó deá bula faoi thorm a dhéanamh agus an rud a néú sús níos daoine tríd a ghearra. So tám sin 6 bula faoi thorm a thugant ar an áit chun lúb a thuirtóibh. Agus caró sé sin lom níos daoine nar bheith mé á gur fad le chéile. So lúb beag a thuirtóibh mar sin. Seo an lóchar a chur sa leataobh leis féin. Tá sé sin chun fnacht mar tá baras an bunti gom dó. Sin tam chun ceanna cín dulas níos luathe a chur mór hímpel mar sin. Tá sin plí. Nis tam chun é chasa agus ceann eáil as é chur mór hímpel an ceann nua so. Mar sin. Tam chun brú beag a thuirtó. So sé sí mar sin. Nis tam chun é chasa ríis nócha céim. Oops, is gan scuile leis. Sin rud cá tú brethir chmád ar fad le chéile, sé sá stachar. Agus ceam nua a chur timppel ar an dáchean sin a chur séir as an ceann díorach a bhí an tús. So tá sé dachar smachtach chimád ar fad ach brú beag a thuirtó agus fanthe sé le chéile an son sa láir. So sé sin dint gom. Nis cas mé rí sé nócha céim agus leanan túirt leis an pátrún seo a chur ceann nua thar sin méid atá trasna an so. So cín tú sé brethir an son dul timppel ar sin. Mar sin. Cas nócha céim eile thuirtó. Agus ceann nua thuirteach. Anna him plí a ríis nó céanna dhéanamh ceann céanna dhéanamh ríis eile ceann nua chur thuiris. Tá sé dachar de chimáil fí smacht ach sin mar dhéontuéis. So cas mé ríis nócha céim é agus chur mé ceann nua isteach a ríis. So sin an próséis atá tá an lúb dinte gom hana hain ó chéanamh agus sin mar sin. Agus dar cariad na tréthe a creatar a bhine leis an grosa.
stocha an rud is smó bhfuil cáil ar an ggur seo ná cosanta thuirt socha de héthe mar chochadí so san tigiad cosanta thuirt de héthe ón duine agus ó tintrachas tarnach. Maar bhí cáil ar riad lánach chud rudaí ach ceann rudaí ná tine agus greibh gur thug sí cosanta roiine. So agus is ban anna láchaí bhí si anna bháil de san daoine bochta chairí sí lo agus tánach chud scéaltas pisóg eile agus nósna eile buint le lá le bríide dá bhór sin. Tá sé gúgach mar obair mar tá tíon ón rudí seo na lóchar amacht wit an tamar fad agus sa siomha beidir léint amach agus scap amach so tá sé tápach íortaína bhí chimáid hí smacht ach an dentús an bunús tá leis se anna himplí na dus é chasa nócha céim agus cean nó chur leis agus an fila dhéanamh lear slí as chur leis an cruis. So sin tá siad fechann sé 6 míle lech par fós ach nar gohair na churmid an srang ar an deire chur sé sin crocht asar. Tá sé sósú hain cebh cín duine tá stíl hain a gachéin duine agus is maihan rud é sin de marc hain a chur air. Nis siad 6 teach le chéile agus tá crot éigeanta teachta ar níis ceapan bhfuil dóthain chur agam leis an cruis. Just máchan chur nós air ní sé róthram sa níam chun domáiste dhéanamh an lóchar just chun é chimáid fhí smacht. Fada sa aim an srang chun na déiríche i cheangal. As iad a bheith fada nóthain chun an sníam dhéanamh as an sin geartha mé níos gúiríad chun an rud in túsúil níos déanaí sin ceirpí srang. Gus chur méid ná sníam ag an deire sa dhéanamh fiú ceann chur ag gach deire chun brethir ar na lóchar. Ceann ceann béanach anois. So níos tám chun crot éigent nó slacht éigent a chur ar an pórt seo sa lár as íochttaíanamh na péirí lóchar a bhrúil chéile as a bhrú isteach agus duine sé roint cíal dibh nuair atá sé bá dhéanamh. Má síomh go mbeadh graim níos mó ag an srang so bheith bhóga síos nó é hanú go mbeadh graim níos fearge ar na lóchar ag an deire as caró sé sin an rud ar fád a chur faoi smacht ar chomá. So is beidir crot níos fearr chur an grí ag an éire sa bheith? Sin mar tá dhéanamh go manis. Agus tuí gachtain ar meach chéin tá beag daoine átha ghuiil a bhád níos néat an ná mé héin. As léithint átha bhaim bíon crot anna dheasar seo thugam as léithint eile ní bhíon crot chuma thugam. So brehan sé an lá chumá. Sin mar tá sé sin má go leor faoi níis tám chun just é néú súsa níis na de fá dhéanamh anna ghearr ar fad má stíomhait. Níos tócha tám se beidir chun rial éigeanta bheith gom mar níos síom leanúnta gearras agus an sin ní bheith éon cruis fáca gom. So tá beidir fad áirithe fiúcha amach chun lár as é sin úsáid mar slaptóis agus duldir ar sin. So tá chun déiríocha gearra dóibh an sin. Is cí mé chun sa bheith gé má sí mé níos gura den duine mé sin an srang sin a bóga sós agus an slaptós úsáid arís. Slaptós sin seo arís. Agus ná duine í darúd granna sós i bhar mar ní bheith ná míú dadí ró hásta má inan si bheith seasta chisin nó sa seomar site
met PC locher timp na heute. So tá crot ábhring níos diise tacht ar inis ó heh na deirícha de, agus soch níl le duine bh níiseach na PC sranga a dheara. Sin sisór agus nach méach na deirícha sinne agus sin é. Sin Cros Bhríde. Ní as a Darach agus go nairí le a cháde le bhór néireachtaí.